Hello, a ram kip in dawtmi nulepa le nau vialte hna nan dam cio hna maw? Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Atu bantukin caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat ko seh. Atu tuzaan lei hna zongah Pastor Sia Van Van Ṭha Bik zong nih Pathian bia tein thazaang a kan hrawmnak caan si lai i na umnak hmun tein thazaang rak lak ve dingin kan i sawm. Amah nih a ṭha a rem a ti ning tein caan a laknak caan si lai. Ngaih khawh ding tein na caan pek khawh rak zuam ve law tiah Bawi Khrih min in kan i sawm hna. Genesis a ngan 13 a hme pakhat in 13nak tiang na rak rel ahcun Abraham cu mirum ngaingai a si. Hi mirum pa, hi mirum ngaingai a simi Abraham le Lot cu khual an tlawnnak le lam an lennak ah hin voikhat cu anmah hi Abraham hi mirum deuh a si. Asinatein Lot zong hi mirum mirum ve a si ko natein Abraham ngeih tluk in a ngei a ngeih lai hin zumh a si lo. Chim duhmi cu zeicah kan ti si cun Abraham cu Baibal nih mirum ngaingai a si tiah ti ruangah Biakam Hlun chungah mirum tampi lakah ai rak i telmi cu Abraham hi a si. A rum tuk tikah a sinah a kal vemi Lot zong nih cun zei kan ti lai, ngeih le chiah saṭil arva, zei kan ti lai, tuu siseh, meheh siseh, caw siseh tampi a ngeih ve tikah an ngeih an chiah veve mi an caw, an meheh, an tuurun vialte tlonnak ram nih khan a daih ti hna lo tikah Abraham nih Abraham sinum hna le Lot sinum hna kha an i sik lengmang tikah Abraham Pathian a ṭihzahmi nih cun i sik lengmang i sik lengmang kha a duhmi a si lo caah voikhat cu Lot cu a ti i, kan hi ka ah nang le kei cu rualchan rualchan cingla kan si caah kan sin um hna zong hi ai si lengmang ding an si lo ahcun mah lawng dong si rih loin kan saṭil arva tlonnak zong nih hin a kan ram nih hin a kan daih ti lo caah kan saṭil tlonnak nih ram nih a kan daih ti lo caah khua hi cuan law orhlei ah maw na kal lai, kehlei ah dah na kal lai, nang orhlei ah na kal ahcun kei kehlei ah ka kal lai tiah Abraham nih cun ṭha tein i ṭhen ko i sih, kan i ṭhen ah hin thil hi a ṭha bik ko lai, mah ruangah cun na duhnak i thim law tiah senior nih a junior pa sinah khan zeidah a thim ka tin duh thim khawhnak kha a rak pek. Cuticun zeidah a tuah ve kan ti si ahcun Lot zong nih cun zeidah a tuah kan ti si ahcun khua cu a cuan i te kehlei a zoh, orhlei a zoh, khua a cuanh tikah zeidah ai thim kan ti si cun Jordan tiva nelrawn pi kha Zor khua tiangin ti tampi a um i Bawipa dum bantuk le Egypt ram bantuk a si kha a hmu tiah ti bantuk tein Lot nih cun ai thim i zeidah ai thim kan ti a si ahcun nichuah lei kap i a ummi Jordan tiva nelrawn pi kha a zapi tein ai ham i cuticun Lot cu nichuah lei ah khan a kal e tiah Pathian bia nih a kan chimhmi kha a si. Ha. Lot cu zei in dah a kal kan ti cun mithmuh in a kal. Mithmuh in a kal tikah mithmuh in a kalmi paohpaoh nih cun zeidah si? Sui le ngun chaw le va umnak, inn ṭha lo ṭha umnak, ram a ṭhatnak, a sinpitnak, pawcawmnak a fawinak tiah a phunphun in suingun chawva le vawlei nih a chuahpimi, vawlei nih vawlei mi hna pawl nih an tlaihchanmi thilri vialte vawlei he i hawikom in ram ṭha vawlei ṭha kha zoh in Lot cu mithmuh in a kal. Cu tikah Abraham nun ah a um tukmi hi Abraham hi zei ruangah dah nihin ni tiang kan chim peng i vawlei hmun chung hi Abraham kong hi zei ruangah dah an chim lengmang lai i zei ruangah dah hi tluk in a hlawh a tlin kan ti a si ah khan cun Abraham hi mithmuh in a rak kalmi a si lo i zumhnak in a rak kalmi a si caah hin zumhnak in a kal tikah Pathian ah khan a hram kha a bunh tikah Pathian ah ai ruahchannak ah khan a chiah tikah a junior sin ah cun na duhnak i thim law tiah a ti i vawlei lei mithmuh in cun ram ṭha kha a thimter i ai thimmi ram ah cun a va kal ve. Sihmanhsehlaw kan Abraham cu mithmuh in a kalmi a si lo caah zumhnak in a kalmi a si caah Kanaan ram te ah khan khua a sa ko natein a umnak te bak ah khan Bawipa nih thluachuah a pek i a umnak te bak ah khan Pathian nih Abraham hi a sersiam i a umnak te bak ah khan Abraham hi Bawipa thluachuah a dong i nihin ni ah vawleipi nih philh awk a ṭha lomi Khrihfa mi hna zong nih philh awk a ṭha bak lomi hi zumhnak lei kan pa tiah kan timi Abraham nun hi in in hin tawite kan Khrihfa nun ah hin mithmuh in a kalmi si loin zumhnak in a kalmi zumtu kan si ding hi Pathian duhnak kha a si. Mah ruangah Abraham nih cun ram ṭha ka kal e kal lo e tiah a umnak a vawlei le a hmunhma kha Abraham nih cun khayu a saihmi a si lo, a focus mi a si lo. Abraham zumhnak i kan pa nih a focus mi cu zeidah si kan ti sin anih cu zumhnak in a kal lengmang mi kha a si. Khuazeika hmunhma a umnak ah Abraham nih cun a zumhnak kha Bawipa ah khan a chiah peng. Mithmuh in a kalmi zumtu si loin zumhnak in a kalmi Abraham kan pa bantukin vawleicung a khuasami zumtu mithiang mi vialte hna kan umnak ram cio in mithmuh in zeitik hmanh ah a kalmi si hlah usih. Zumhnak he Pathian zumhnak in Pathian he kan umnak kip ah hin Bawipa rian a tlikpi cuahmah mi kan si khawh nakhnga ding ca le zumhnak in Bawipa rian i khinh riangmang in kan si khawh tawk te zumhnak in a kal lengmang mi zumhnak in Bawipa hnu a zul lengmang mi zumhnak in Bawipa rian a ṭuan lengmang mi zumhnak in Bawipa rian a tlikpi mi kan si dih khawh nakhnga ding caah kan zapi te caah Pathian nih thluachuahnak rak kan pek piak ko seh. A kan ngaitu nan zapi te cungah lunglawmhnak tampi ka ngei.